lei. Ithum saikorana ningshi phalungki kaji, kala zakmai chieina ngasoda chitheikhangai Achon Chuirei Won, ithumwui shongli yangakha phukharei laa, ithum Tangkhulwuili miram ngaleili phuthuikahai, shim vāpam thuikahai Queen Esther kathā, ithum yurli ngarei unglaga aja hili ungzangda lei. Achon nana kashida nganingkāmikila? Madam Chuirei Won, kali phuvākhala jilaga ithumna thāda khararnaosan katongana thei, Biswajit, Minister, Industry, Work kala Panchayati Raj. Aja ana PPE 300 ishina darkar sālāk kahai, mapola kasakmi kahai, chapchāda kharungmi kahaina, chimang maningla disinfectant sprayer 10 da khuikāmida lei. Hi katongali ishi TCFC na mashichinlakha, Kamjong District wui CMO li shākha, Ukhrul District wui CMO na shākha, kala ishi 43, 44, 45 athumnala driver bingli tarākha shichinhaoda ashina makuship. Ringphānai maram pava chi ATMA kala TCFC 19 ya, ana thāda ngarumlaga thāda ithum yaruibingli, ithumna mathei thangkhamei apong kachungkhali thāda hi sārana, hi masārana kaji tamseilaga ithumli thāda hiwui awareness program thāda ngarānmida khalei kachungkha ningshi, kachungkha ningshi ithumwui doctors binglila, kala ithum kathā hāngkhala, ithum yaruibingnala aja tamchitheimida khalei athum experts bing hāngchitheida khalei hili ithumnala mathālāk eina nganākhuilaga hi athumna hāngda khalei chi ithum ot sāk eina sālaga athumna cooperate sāngarumlaga share sāngasakngai ithumnala maram pava, aja okathui achikun mati vāshungda ithumna ngaching samlāk eina thāda hithā kazāt hili ngarar shap khavai hi aja experts bingna hāngda khalei hili ithumna mathālāk eina nganākhuilaga ot sāk eina ngarumda sākashok chi atam chitharanmang thāda ithumna, like, we can fight against this virus kaji chi yang chi, chithāda sāra da phaninga chi. Chila mahāngtheimakho thā, kathāda aja thāda apam hili kashungaida yarui thāda nathum saikora mangāli ina tui khara akha khanimang thāda nathumli ringkaphā salam khami eina ngasoda hāngkhuikhangai vang thāda i khaning, thāda nganingda khaleilāka kala aja thāda ina aja hi mibing katonga chotlaga thāda ngaching chamlāk thāda hithā atam hili ina ishi bai na ngazek kawa chi thāda zakta chikhava ina PPE hi thāda vāser leira chieina JNIMS li thāda Imphal li thāda mishila, kathāda hospital li vālaga misei da kahāng atam chitharan ishi bai na leiyang thāda ka amei sorry lila ishi bai na phone sālaga kahāng atamli thāda PPE wui khavāt hiva tampakli va lei, kachungkhamei leisai da mavātmada thāda kaphung shong bai na mihaosei chiwui vang thāda aja thāda awareness program wui hiwui opportunity khuilaga inala thāda hithākha nathum thāda awareness program hi sāra chikhava ila chi, zimiksho apam chi ila kālaga hithāda iwui kateokhamangnala iwui thāda kashap chi thāda ina thāda ithum ok, ithum tong hi kachotlala ringkaphāli ithum phungrumsersei kachiwui ning, thāda chiwui ning, kathāngda chiwui kaphaning mayang, thāda kakazanglāka ringphālāka rai chi, aja nathumna ringphālāk eina samphangki serda, ithum ajawui kazāt hi ithum katonga seihā kala ithum doctors bingna kahāng hiwui thāda ithum katonga nganāngarumlaga thāda ot sākha thāda ithum cooperate sāngarumlaga ithum kazāt hi ngararkhuisei da hāngngai hi, hāngke ila arui taoke, ithum saikora ringphākhamei zimiksho sāranu da hāngzanghaoke. Kala aja hi kala sādaga, i kateokhamang i khathāla ina hi phone hi kachāna da, kachā ngachon kachāda donate sāngarumlaga sānei chiwui vang ina kachung machungthurai lupā 5000 mang hithāla ina TNL president li thāda hi milaga yang. So, madam, nashi pali Tangkhul katongwui leishat salam khayākshi ningmilu, nanilila ringphāmiranu, ningyāngmiranu.